Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa bota, wa bavan, wa bẹghe na, nẹdẹ Friday, wa happy weekend. Mẹ ne ọtẹn uwa ye ne ukoko ọmọ eke a ma kọn nẹ vbe agbọn ẹwaẹn, mẹ ọ wa rre do gu Iyore ne ọtẹn mwẹ guan. Iyore ne ovbi ọmọ zẹ ne udulaka. Koyọ. I miẹn odiọn ne u kan mẹ ne I ye ne ukoko mu, but I don't care. Ọ ma kpẹ ne I miẹn ruẹ, but ọ kpẹ ne iran wu ruẹ, I ma zẹ yọ. Iyore, ẹghẹ ne ọ kpẹre, vbe ẹghẹ ne okuẹ Facebook na na da ladian. I kue ne a ye unu kan ruẹ, Vbọsiẹ iye ọmọ i khin. Ẹvbo ne ọ bun ra, eya na ọghe te lele church. E salt and water ne u kie, e o ẹse o ne ọ ghe mwẹ na. E salt and water ne uwẹ kie ni, ọmwa wẹ ne uwẹ zẹ mwẹ ya mẹ ne u wọn, vbe uwẹ ko lọghọ ruẹ de vbene uwa tae. E salt and water, amẹ vbe umwẹ ẹdẹ ne a biẹ ọmọ. Ẹdẹrriọ amẹ ke la unu, ẹdẹrriọ mwẹ ke la unu. A wu mwẹ ma ẹdẹ la unu, uwẹ zẹ umwẹ kere. Enwu iye na mu nẹ ni, ẹdẹrriọ mwẹ vbe amẹ la unu. I ma bẹghe orhuọn ọkpa ne ọ wẹ iran do kie ekie ọkpa. Ọ wẹ te irẹn ghi ya do ẹke salt and water. Excuse me, ewẹdẹ ma rre nẹ. Ọ wẹ te irẹn ghi ya do ẹke water, a salt and water ministry. Ne imẹ ne I ye ne ukoko ọmọ. I wẹ te a i do a go okhuo ni wa mwẹ vbe ẹgbẹe ẹvbo ebo, a wa wua. A wa wua. But I gha ghe, I bẹbẹ ẹghẹ ne u na, ẹghẹ ne emwi ne a na wẹ ne u gha die owa. U gha kha, uwu ebo ne a gbe ebo mu gie ebo na sign ẹnrẹn. I na ẹko a ghe ruẹ. Ye vbe ghe ya tie ẹbọ nuẹn egbe wẹ ne iran la, ne iran ghẹ tie ẹbọ nuẹn. But u ma miẹn, u na ladian, isẹvẹ ẹre, emwi sẹ ẹghọ ẹre. Uwẹ ne imẹ, vbene a na miẹn adọkpa yọ vbe owa ne uwẹ vbiẹ, ẹvbo ya ku oviu la, lovbiẹ viọ udabọ ọkpa. Da dọghẹ ọmwa opinion ọnrẹn. Uwẹ ne imẹ rhie ugbaro ladian, u na ya sẹ ne ọ rre ne ọ mu yan mwẹ. Isẹn da ẹre gie ivbi otu ruẹ eso. Na wa ghe, a da ọmwa ne u tie ẹbọ na na, ọmwa ne uwẹ rhovbiẹ na, u ma rẹn vbene ọ ye hẹ. Ọ sie o, ọ fuọfua o, ọ khuikhui o, igbeghe nọ o. U ma rẹn vbene ọ ye. Vbene uwẹ wa sẹ, zẹ vbe ukpọnọ kọkọn ne u mu egbe uẹ yi, u na give mẹ ne I ye ne ukoko ọmọ. Ivbi ẹmwẹ ba wẹ ni bun ẹmwẹ. Ẹ i te ya ruọ, iran rẹn mwẹ. Oghian mwẹ ma fe, but a i koko mwẹ. Oghian mwẹ ma fe, ivbioka yan mwẹ. Oghian mwẹ ma fe, I ye ike bọ ọmwa tota, I ye unu ọmwa guan. U na rre ovbi oghian mwẹ. I wa ghẹ ẹre, ọ ma Ọ da mwẹ, ọ ma da mwẹ, egbe na wa ghe okhuo na, ne I wa rinmwian agbọn vbe emwi nian ghẹ guguan. Ivun ẹmwẹ ruẹ si ẹzọ ne ima vbe emwa ni bun vbe media na. Iran na roro te imẹ mwẹ, mẹ ne I ye ne ukoko ọmọ. Imẹ ye eke ne u na zẹ umwẹ ya mẹ zẹ umwẹ ya mẹ. Eke ne ọ khọe vbe ekẹn ne a vẹ ladian vbe uwu egbe iran ni mẹ mwẹ. I ghi iran vbene iran ya feel it, vbene iran ya guan. Ima ọkpa ma eva. Ẹdẹ a gbe tie Osanobua, ima ọkpa ma eva. Ẹrriẹrriẹ khin, iwinna na mu iyẹrẹ. Ọnii part one, part two, Iyore ne ovbi ọmọ zẹ. Rhunmwuda wa wa miẹn picture ima uwẹ ọkpa mẹ wa mu ye evba, mẹ ne I ye ne ukoko ọmọ nọ. Wa wa miẹn Iyore o. Okhuo na ne ọ wa ghe yanghan yanghan na, ọ wa ghe wẹ Iyore rrie agbọn ye. Iyore, ukpu uwẹ ọkpa wa sẹtin gbe ukpẹ vbe ua. Ọ ta ẹdẹ nọ wẹ vbe ẹdẹnẹrẹ na. U te guan, u rhie unu a rrie owa nọkhua. U te guan, u rhie unu a rrie owa nọkhua. Wẹ a sẹtin khama imẹ wẹ rẹn eke ne a bọ owa nọkhua ni yi vbe otọ nẹ do a. Giakha, I gha rọnmwẹ uguan ẹdẹrriọ, uwu idia ni ye ẹse gie owẹ u ya khẹ iyeke. Uwu emotan ne ọ ka wẹ ke ọba, uwẹ u ya khẹ iyeke, uwẹ ọ ma biẹ. Uwu idẹ ne okpokhuo, uwẹ ọ ma biẹ. Iyore. I na vbe a ru vbe ego, uwẹ ne iran o, ne iran tama ivbi iran o, ẹ i ma Ẹdo ne ọ rrọọ. Iyore, wẹ i te guan ma ye unu kan otọ nẹ do. Emwi ne uwẹ kun ye egbe na, ọ fọẹfọ wẹ. Ya ghe odiomwẹ, about 6 years ago, no, 3 years ago, ne I ye wẹ rre, ọ i sẹ 3 years, ọ ma i sẹ, ne u na do mu bed ọkpa ladian, u na wẹ ọnii ovbi, a na wa kpọn yọ. De ukpọn na ya yin egbe wa yọ ma rẹn. Na wẹ Iyore ne ovbi ọmọ zẹ ne idun laka. Avbe ivie na ya, ivie rre ọba na ya. Enikaro ne ọ gie enikaro ya rẹn ne imẹ ya tie vbe ẹvbo, erhunmwu na nọ. Ivie rre ọba na ya mwẹ esa. Eso si ẹre nẹ, vbe ọ ghi gbe ne ọ rrọọ ya si ẹre nẹ. Iyore, filo ya kua. Giẹn ya, ne a ru ẹmwẹ eke na rrie otọ. Ma mẹ ne I do ladian gu ruẹ guan na yan. Emwa ni bun, avbe ọse ruẹ ni bun, avbe ye fire fire, iran wẹ ẹmwẹ ne okhuo na, ne oghian mwẹ tama gba. I do prophesy ma ruẹ, ẹ a sẹ uko ye urhu a ya rẹn ọdayọn Iyore. Iyore, avbe ivie na ya fẹfẹẹfẹ. Ẹhẹn, ẹdẹ ne u si ẹe ye erọba, fake oyibo ọkpa de ebo nọ ma rẹn, sorry to say, ovbi Spanish, ọ na gu uwẹ a ire. Na Iyore ọ ye mwẹ, wa giẹn ya. Owa ni gualọ ọmwa ne ọ si afọ guẹ. Rhunmwuda wẹ i nọ ruẹ ẹbọ, uwẹ nẹ ruẹ ẹbọ. Jesus Christ ne uwẹ tie. Ọbe ne ọ ga Iyore. Uwu gidia ni ye ẹse gie, ọ ghi ima ne ọ rrọọ o. Uwu ke emọta ne ọ ka wẹ ke ọba, ọ ghi ima. Uwu ke idẹ ne okpokhuo, ọ ghi ima. Uwu ke Jesus Christ, Jesus ne ọ rre uhunmwu agbọn gberra 1 million, ọ rre Turkish, ọ rre Dadevo, iran ma nọ, ọnii ọ ghi ima. Uwu tie enikaro, ọnii ọ ghi ima. Ọmọ ne ọ tie enikaro ẹre emwi dan, do tama ruẹ ẹdẹnẹrẹ na. Rhunmwuda wẹ na rre, wa do gu ẹe guan. Ọmọ ne ọ tie enikaro, ẹ i ru emwi ne ọ tọn. Ẹdẹ ọkpa na rrie uwu a ya tie ẹbọ, I ma emwi ne ọ fi emwi ye aro, ekọn na ruẹ. Iyore, ne ovbi ọmọ zẹ, wẹ dẹ miẹn ọmwa ne ọ gu uwẹ guan. Ẹmwẹ owa nọkhua ma guẹ na rhie unu rin. Ghe odiọn wẹ ya wa ọghanghanghan. I pity ne emwa ne ọ ye tie ruẹ, ne a ya bu agbọn rrie agbọn, ne a ya bu agbọn, ne a ya to agbọn. I ma he miẹn eke ne okhuo Ọ gha rẹn. Ẹvbo ya khan do tuẹ vbe ọgua ẹre, a wa gbunu yọ, ima gbọghọ gha tọ kpẹre, ọ wi sẹ. Ma i miẹn egbe ọre etẹn, a ma wu wẹ. Ivbi mẹ ba ruẹ. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa bọ ota o. Wa bẹ na nẹ de Friday, wa bẹ ẹdẹ nẹ na, wa happy weekend. Wa bẹ ẹdẹ nẹ na kako kako ne uwa rhirhi a ye. Wa ya bọ ota, mẹ ne ọtẹn uwa, Iye ne Ukokomu, aka Amanakọn ne vbe agbọn ẹmwẹ. Wa gu ibatẹn mwẹ network nọ. Ọmwa ne I wa do gu guan ẹdẹ nẹ na kherhe, a gha rhe miẹn ra, I ma rhie ọka, I ma rhie ọghẹdẹ. Ọ do rre ovbi oghian mwẹ vbene egbe a gie ya vbiẹ, I ma ka ẹre yọ. But ẹghẹ tie ẹbọ ne oghian mwẹ. Cause ugbe mwẹ ọkpa nẹ, ne emwa eso gha gbe ẹre vbe asẹ ọkpa. I ladian na do guan yọ. Oya ni re vbe obọ iran. Iran na te aro oghian mwẹ rre Salt and Water Ministry. Ẹdẹ na biẹ ọmọ, ẹdẹrriọ a ke miẹn amẹ, a ke miẹn uwẹ. U gha ye unu wẹ na ẹse ọsẹ nuẹn. The Salt and Water Ministry ni a do a rrie, Iyore ne ọ kọlọ ọmwa ghẹ ko lọghe irẹn, according to vbene iran ya gue. Ọnii na wẹ ne ọ zẹ umẹ ya mẹ ne ọ wọn. Ọ na do ya zẹ ọbo vbe media. Ọmọ guẹ rrie evbare. I ma guẹ gu yọ. Okhuo ni wa mwẹ, mẹ ne I ye ne Ukokomu. I wa rhie phone, I wa tie okhuo ni wa mwẹ. I wẹ ne ọ la erhunmwu ye mwẹ vbe amẹ mẹ. Osanobua mwẹ, ẹgun mwẹ deghẹ iyeke. Ẹgun mwẹ deghẹ iyeke. A gha dobọ miẹn ọmwa ma fi evba agbọn na, ẹ vbe oka yan mwẹ. A yi ke bọ ọmwa tota. A ye unu ọmwa guan, ẹfe ne ọ re evba ni, ẹ ghi rhunmwuda ota agbọn. U gha vbe sẹ Nigeria ni, a vbe vbe oka yan mwẹ. So emwi ne I ye ẹmwẹ na kha, Iyore rre do gu guan. Iyore ne ovbi ọmọ zẹ ne udun laka. Ko yọ, Iyore wẹ rhie unu yẹn vbe otọ nẹ do rre. U rre evba sẹ ọkpa na do rre ovbi oghian mwẹ, save audio ni. I wa save, I ma rhie vbe ọka, I ma rhie vbe ọghẹdẹ. Vbene u i ne oghian mwẹ sẹ, I ma danmwẹ ọre fo. Mẹ ma danmwẹ ọre sẹ 1 second, I ma danmwẹ ọre sẹ 1 minute, because odẹ o, ọ ma kan mwẹ kan wẹ, ma rẹn wẹ ma vba egbe vbọ. Zẹ vbe iye ọmọ ni khin, igbinna nuẹn khian vbe media na. Ya miẹn eke ne ọ ye vbene eke ne ọ wegbe na na tẹn mwẹ wẹ, I gha gui. Zẹ vbe iye ọmọ. Mẹ ma do wẹ rre ministry. Da dọghẹ mwẹ emwi ne ọ ga. Wẹ yan orhu isẹn wẹ gha ga. Wẹ wu wẹ Gideon yes gie, but ọghe otọ nẹ do. Rhunmwuda u rhie ọghọ ne otọ nẹ do. U wu gie emota ne ọ ka wẹ ke ọba, ọghe otọ nẹ do. U wu didẹ ne okpokhuo, ọghe otọ nẹ do. U na gie Jesu, Jesu ọ rhunmwuda ota agbọn ya, u na do a gie enikaro, ọghe otọ nẹ do. Da ọ gha ọghe otọ nẹ do ne wa rhie ọghọ ne otọ nẹ do. I na vbe a rẹn vbe utẹ mwẹ ọkpa. Uwẹ ne iran ro amwẹ o, ne iran bu, ne iran rhie nene emwi o, ne iran ya ne evbare o, ee. I ma gu ẹguan na so ẹe. I wa vbe họn ọmwa ma eso vbiẹ ghẹkherhe, gu iwu ẹguan, gu iwu ẹguan, Iyore do, do, do. Ẹvbi, ọ na la ne okhuo otọ gu ga mwẹ. Iyore, odikpia ne ọ gberra, ya ghe odiọn mwẹ. I tie ẹbọ nuẹn. Erhuẹn na, ibude ya rre. Odukpia ne ọ gberra, I na bẹghe vbe u mu efomọ ọkpa ye otọ, de bedsheet u mu yọ, ma rẹn. Ukpọn na ye egbe mu yan ẹn. A wẹ iran gha donate nuẹn ne u ya de bed. Wẹ ọkpa. Wẹ ọkpa. Uwẹ ọmọ ne okoko mwa. Ovbi igbo ọkpa nẹ. Ebo wu nẹ. Wẹ ma ye ẹtin gbe odunu wẹ, iran na do gha donate igho nuẹn. U na koko avbe ivie na ye kpakpa, okhuo ọkpa na gu wẹ ọre, okhuo ni ma rẹn, ọ ye ivie Spanish nọ, I mean ivie France. I na guan guẹ, I na wẹ Iyore, Avbe ivie na ya fẹfẹfẹ, ọna ivie, ivie rhọba na khin. Wẹ a wa koko ivie rhọba na ya fẹfẹ, ọ ma gba ivie ne ivie ọghe obọ ọkpa kẹkan. Ma wẹ ọghe owẹ viva, a do viọ eveve eva ye owẹ, ọ ma gba ẹre. Ivie rhọba na ya fẹfẹfẹ, wẹ na wa koko ẹe, ke ọ ghi Igbo, ke ọ ghi Ẹdo, ke ọ ghi Esan, ke ọ ghi Eka, ọ ma vbe viẹ ne ivie ọghe obọ ọkpa. Iran ne uwa koko rẹn ye, wa koko ya wa fian rẹn ye ọgiọnrẹn ua. Have a new life. Ghe vbe okhuo ọkpa yan ọmwa, ọ ghi khua, uwa. Ghe vbene Iyore try fi werriẹ, ma do tie ẹbọ nuẹn. Change emwi ne ọ bun. Ẹn, iye erha ukoko ọmọ ne ọ rre uwu baby. Agbọn ya ko miẹn unu lovbiẹ viọ ugho obọ ọkpa. Egbe ọre ekhue 1 million a mudia. 900. I mean, yes. 900,000, 998,000. Iran na mose sẹ mwẹ, ẹmwẹ ma ye vbe zẹ vbe 999,000. I ye vbe sẹ ọrhuẹn ọkpa. Ma, I ye vbe mose sẹ ọkpa, do sẹ nọ. Do ẹmwẹ ne unu nọ a. Ẹmwẹ ne unu wa ma mwẹ. Emwa ni rẹn mwẹ kakabọ iran rre church ruẹ na. Ma, Salt and Water Ministry. Osanobua Iyore. Egbe uwẹ ne Iyore na, na ya biẹ mwẹ, ne I ya tua agbọn bia, yan agbọn tua agbọn. I ma miẹn obọ ọkpa ne iran diguẹ tuẹ vbe okhuo. Eke ne uwa wẹ na mu mwẹ, ne u ma na rẹn emwi ne u ru na. Enikaro ne ọ guẹ emwi ne u ru. Iran ne ọ ye ministry ruẹ, ọ si amẹ ne ọ si ọnii. Ma wẹ ne uwa do rre ovbi oghian mwẹ o. Wa tie ẹbọ mwẹ, okhuo rre enikaro rre uwa wa. Ibude ya rre. Ọmwa ne ọ wẹ ẹmwẹ ọmwa tama ọmwa gha kọn ọmwa wia, oghian ọmwa ya tọ ọmwa giẹ. Iran i wa kọ, wa rẹn wẹ, Olori na mẹ a tọ kpẹre. Wa wẹ isẹ, ọ ya bọ ye uwẹ. Gberra erha mwẹ evbavba, ọba ne ọ yan otọ ne ọ yan ukpọn, Osanobua ima ne ukpogieva, ọba tọ kpẹre. Ọ gha vbe lọ ni fo, avbe ọkhaemwẹ ne ọ ba ma kan, ọnrẹn ne ọ ba ma kan, do ghi sẹ ọgua iran, wa tọ kpẹre baba, ọ wẹ vbe ọ ye hẹ. Wẹ kherhe egbe yan. Wẹ ọmwa ne ọ do tama tama wa, ghe vbe ukpọn ọkpa yan, u ghu zẹzẹ yan mu. U do yo ibisu, u do yo elẹdi, u do ya si iwu. Yes, agbọn ya sẹtin ruẹn. U do gọmọ emwi ya desun, inu ukpo wẹ a do na sẹ na yo rre. Otọ ne do ne uwẹ kere wẹ rhie ọghọ nẹ yeye. Emwa ni lele ruẹ khian vbe ọsuọmwa ne ọ suẹ yi. Iran vbe tama ruẹ. A i vbe miẹn ne u ya ẹmwẹ ọnrẹn ru emwi rhunmwuda iran ya rre obọ ruẹ nẹ. Ẹn, I na vbe do a rẹn ọkpa, erriọ ugha evbare, erriọ umuẹn nọkpa, yọrre wẹ a na winna ẹn. Ne uwẹ na gha evbare, vbe uwa na winna? Emọ, Ne ọ dọgban yan gban. U gha so ladian ne iran donate, iran donate. Ẹ ye evbare gbe ivbi Ẹdo kan. Iran na khian wẹ dan nọ esa. Ẹ i re vbene evba uwẹ ye iran re. A guanọ. Rhunmwuda a tie uwẹ vbe otọ ne do wẹ ma yo. Wẹ na gbẹn ebe na rhie gie ebo. I ma he tie ẹbọ nuẹn dẹ. Rhunmwuda enikaro ghẹ ẹmwẹ ne I kha na, u keghi ra ọmọ ni ru ẹmwẹ ọnrẹn, ọmọ ne ọ mose kherhe. Vbene etẹn mwẹ ni gie ye rhunmwuda mẹ mose. Mẹ mose. But ne u ya suẹn a wa do ẹki ne u do na years ago. Ugbẹn ma ye unu kan otọ nẹ do. Otọ nẹ do aro. Wẹ i wa silẹ, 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 silẹ. Ivie na ya fẹfẹfẹ nu mwẹ, u gha khian ivie obọ ọkpa kẹkan, ẹgba ẹre. A ma wẹ te u gha do viọ seven or eight ye obọ, u do viọ ye owẹ, eveva, u do mu ye urhu. Ivie ne ọ gba ghurhu ni, a viọ ẹre ye owẹ eveva, a viọ eight ye obọ, kherhe ọ kẹ vbe 1 million. Ọ ma na gha 800, ọ gha 900,000, mẹ ne I ye ne ukoko mọ tae. Ivie ne ivie, obọ ọkpa kẹkan is around 150, 200. Ne ọ wa ma, wa khuẹ yan ẹn, ọ gha build is around 150. Yes, 100,000. Wẹ i wa kun ivie rhọba ni, ọmwa rhọkpa rrọọ ne uwa gba talọ. Wẹ gha sẹtin ladian Iyore, uwu ivbi emẹbu wẹ ọkpa kẹkan. Oh, ẹgun na tie ẹbọ ni a sha. Ẹghẹ ne uwa na wu, uwa na ru nene emwi Iyesigie, Iyesigie ọ ghi ma o. Wa na khian ukpọn enikaro, wa na do ẹki salt and water, wa na khian ukpọn Iyore, ya beg for forgiveness vbe werriẹ. Ọmwa wa ye ra yi rhie iye rrie igho. Ya ashawo vbene ne ọ do, because mẹ ma miẹn ọmwa ne ọ do call tomatoes mwẹ na. Ne ọ ya ashawo vbene irẹn vbe do gba ashawo rrie igho. Ye okpia rrie igho, ọ ma sẹ uye enikaro, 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 ne ọ rre vbe ẹrerre, ẹghẹ rre, 19th century, u na do ye iran rrie igho. And ọ danmwẹ vbọ, vbene iran ya deba ruẹ, uhunmwu ne ẹrọ vbọ ne ọ ra rẹn, woto woto, ẹ i ra miẹn. Woto woto. Wa gba okotọ. De emwi ne otọ ne ọ do mobọ ruẹ re? Evbene iran na ya ru ẹmwẹ owa nọkhua, ẹni o, no. U gha ru ẹmwẹ owa nọkhua, erha mwẹ, erha ẹvbo, ọ kha guẹ Osanobua ne ukpogieva, de ticket ne uwa khian. A wu wẹ ma miẹn eke lala wa. Egeti kẹkan wẹ mudia yi, erhunmwu ẹre ne wẹ ne ọ lobọ evbavba dee, ọ sẹ uwẹ egbe nẹ vbene ọ ma. A wẹ ẹmwata ne uwẹ ya rrie igho na, wẹ ma rẹn vbene ọ ye hẹ. Wẹ a ko gia wẹ ẹmwata, ẹni o no. Ẹ a tie ẹbọ ne ọmwa ya, ẹ a sẹ ya rre ọmwa egbe. Enikaro ne uwẹ gia sẹ a rre ima rhọkpa egbe. A ma vbiẹ ẹse, obọ ọmwa ya si ọlọghọmwa. Ide ne okpokhuo ne uwẹ ya rrie igho khian na, wẹ ke na mu ẹn ya, ẹni o no. Wa ku gie ọmwa yo, wẹ tobọ uwẹ bẹghe evba nia, ẹ o, but u ya rrie igho. A wẹ ne ese si ye owe lama. Idia ni ye Esigie ne uwẹ ya rrie igho, wẹ ke na ma ẹn ya, ẹni o no. But u ya rrie igho. Uwu uwẹ ọ rhie iran ladian, wa ya rhie iran ladian, ẹ te uwẹ miẹn picture ẹre. Idia ni ye Esigie. Ọkpa ni ke a rre media yo rre. Vbene I ya la media na, ẹ i ghi eban, e Stainless. Irẹn ẹghẹ ne u ya la media. Ma vbe avbe iye ne ọ bude, ọ gba la media. Una ka ọghe ma rhie aro mwẹ ladian na, agbọn ya kolo vbe ẹvbo odabọ ọkpa. Wẹ na miẹn pity dia ni ye ẹsigie. Ne u fian, ne u na tie ọmwa ghe uwẹ vbe picture ni. Ọ na wu like ẹre, ẹ u ya rhie igho khian na yo rre. A wẹ ike wẹ a ka khẹke ẹdẹ, ike wẹ a nọ ka khe. Ne u ya rhie igho vbene u na vbe ọghọ ne otọ nẹ do, wa wẹ ne ọ wu gha evbare. Emwa ne ọ rhie evbare ruẹ. A da uwẹ ọyan evbare ni. Emọ ni rhie igho ladian, ẹkpo iran ẹdibu. Ẹ i ye evbare gbe emwa rhọkpa kan. Ẹ i gha evbare ne iran. Rhie unu yẹn vbe otọ nẹ do rre, ọnii na gha eva. Ne ukpogiẹ a ni do tama wẹ vbe ẹdẹnẹrẹ na, Iyore, a i ghi miẹn agan. Ẹ ghi tie, wẹ ghẹghẹ ya ya gbinna yọ, iwe na ghẹ tie ọmwa agan. Ne I wa ye owa yan egbe, yan egbe, yan egbe, yan egbe, yan egbe na. A i ghi miẹn agan. Since 10, 12 years a dee, a i ghi miẹn agan Iyore. A ghi go vbe media, kpa vbe media rre. Ya gualọ vbene uwa ya hanmwa biẹ. A gha dobọ miẹn ra, u mwa ku ọmọ. Wa ye mu owẹ yan egbe, vbene ogbe na rẹn ghe u mwa ku ọmọ. A i ghi miẹn agan. Ọmwa ọse mwẹ ọkpa, I do to khama uwa vbe asọn na. Cause Iyore, ẹke erriọ a te wa gan, erriọ a te wa gan, wẹ tobọ uwẹ emwi ne ọ rre akuọmọ uwẹ. Akuọmọ a ye rre evba, ọ ma, ẹnẹ rre evba, ọ ma, but a i ghi miẹn gan. Ne ọ khama wẹ ne u ya biẹ ẹre oghian, wẹ ne u zẹ oya vbe egbe. Ne avbe a tie wẹ ye bọbọ, iye ẹfe mwẹ okiekie. Wẹ ma he sẹ 50, u ma he sẹ 60, wẹ wa so, a i ghi miẹn agan. Ọse mwẹ ọkpa na do aro. That was a year 2006 stroke 2008. I na rrie owa vbe 2007, I na ya rrie visa. I ma rre ebo nẹ. Yes. I ghi ya rrie visa. E lady ọkpa ọ ma biẹ. Seka ẹ ma biẹ, ọ na rrie Italy, ọ na ke Italy a rrie Spain, ọ na ke Spain, ọ na die Belgium, ọ na ke Belgium la Germany. Esẹtin ni ka wa ye Finland ni ye Norway, ẹre nọ. Ọ wa miẹn igho, ọ na viọ ivbi iye ya rre. Iyore ẹbọ afan nọ, a miẹn ne ọ mudia khẹ ọmwa, I gie egbe kan la owa. Ukpẹgbe vbe media, I do gu wẹ guan tie ẹbọ mẹ. Ibude ya rre. Emẹba wẹ ne ọ bun ẹmwẹ. I dey bias. So, etiọnrẹn hia ne ọ viọ rre, iran na do wanwan, iran na do biẹlẹ, iran na do miẹn ebe. E lucky ne ọ mwẹ, ọ na mwẹ ebe. Ọ na mwẹ ebe vbe iyọmọ. So, ọmwa na do gu ẹdẹ ukiọn mwẹ, ẹghẹ ni edẹlẹ ma ke wa rre, ọ na gu ẹdẹ ugbẹn, ugie ọmwa na do mwẹ ebe ẹvbo na, but ọmọ i rre ise khare. Ọ wa bebe khian, ẹkẹ ne ọ na bebe vbe Rostock. E Brunswick. Ẹ na dekun, that was then. Ke ma rre, ma na do gha ọse, ma na gha ku. Ọ na wẹ iran rrie owa vbe year 2008 ni, I na wẹ ẹre, ọ na die owa. Do tua avbe iye, do tua ya. Ma ya, iran ya do ru emwi ukpo vbe owa, ke ivbi etiọnrẹn ke etiọnrẹn. Wa rẹn owa ni bun, emwi ukpo ne ọ kherhe ọkhọkhọ a gbe. Iwẹ a to district na ma wa ni ivbi agbọn. Ibiba wẹ ne Iyore, erriọ ufian evbare nọ na, erriọ ufian evbare, Iyore vbe a na winna. Ẹ i gho wẹ, ighe emwa nọ. Gie ẹre iran rrie otọ ne iran igho. Ẹ i ru iyobọ ne ọmwa rhọkpa. Wẹ ne iyobọ ne uwẹ ya rhan, ne uwẹ ya biẹ, a i ghi miẹn agan. So, ọse mwẹ na, a i wẹ emwi ukpo ne kherhe ọ mu etọ wẹ ọ ya khuẹ. Ọ na wẹ iye, irẹn ọkhọ ni vbe fuẹn uviọ ekhẹn, ọ na wẹ ẹre. Ọ i kha gha evbare, eyẹ na sin eso ye irẹn ọkhọ vbe fuẹn. Ọ wẹ wa do rhie irẹn ọkhọ mwẹ, ẹghẹ ne uwa ya na biẹlẹ, ọ na rhie ẹkpo igbiagia khian. Igbiagia ni, ọ ya bọ owa ne erha vbe iye ye ni. Igbiagia ni, ọ ya mu etiẹn ne ọ biẹ ye rre. Ọ na wa fila ẹre, ọ vbe bathroom. Wa vbe na khuẹn. Rhunmwuda wa miẹn emwa ni to ghe, iran te wẹ ne iran mu unu ghe otọ ne iran ta ẹmwẹ, ẹ i rhie ẹre gie ne ọ yan ẹmwẹ, u ya rẹn ọmwa ne ọmwa ni khin vbe ikinnegbe ruẹ. Ọ na do ghi ye ke iye ma bẹghe ẹre, ke ne iye na tota vbene a gha evbare vbe ẹghẹ nẹdẹ. Vbe ọ ru, ọ na ya khuẹn. Ọ wa khuẹ ẹdẹ, ọ wa tie la miẹn, ọ wẹ irre owa na wẹ irre owa. Ọ i wa da wẹ egbe obobo, ọ khian wẹ ẹghẹ ẹmwẹ ne iye irẹn ta, ẹmwata wẹ, ne wẹ wa dress bed vbiẹ, ọ na vbiẹ. Ọ si ima kpa na bọ owa. Ọ na bọ owa. Could you remember that on the 25 vbe owiẹ vbe a le evbare nẹ ni? A ma gualọ, iye ma gualọ ẹe, because ọ miẹn ye iran ni ka viọlẹ ka egbe. Ọ i re on the 26 ma na do a rrie odọ. Vbe uwẹ wa yo nodẹ, a dọ na wẹ te irẹn ya miẹn avbe ọse irẹn. Iye mẹ vbe khama wẹ, u te wẹ ne I viọ irẹn ọkhọ khẹ ruẹ. Ọ i kpẹ na, ma da na wẹ ọse mwẹ mo. Iye vbe ọse wẹ na wẹ ne, ọ wẹ ne u viọ irẹn ọkhọ viọ ifuẹn khẹ irẹn. U kha kha, uwẹ vbe avbe ye, iwẹ ne ọ ma na ni biẹ mu guẹ, ọ zẹ gu mwẹ ye. Iwinna irẹn ọkhọ mu ẹn na. Ẹ i rẹn ọ viọ iran la ẹvbo ebo. A wẹ dẹ, ọnii ọ vbe mu yi wẹ ne ẹ gui. Ọ na wẹ ẹre. Eke ne ima i ka Iyore, a gha ro na biẹ, a i gualọ okpia ne ọ fe, a i gualọ mwẹ igho. Eke ne ima i ka na ya lele ọse ima tota vbe site eke ne ọ na winna, ọ na do dekun ega akpa na wẹ legbuke. Okhuo na ni mẹ kha na, around 40 something ọ ye vbe ẹghẹ ni. Yes. 40 something ọ ye. Ọ na wa do viọ, ọ na wa like ẹre. Oye wa rrie lesbon, wẹ wa ya gbe wẹ fua vbe odọ. Ọ na wa ku, ọ na wa dress, ọ na mu iran rrie lesbon. Iran na suẹn a ku. Iran na ku, ẹ winna vbe Jemima wẹ. Ẹ ne Jemima na kha gu ma winna. Wa koko egbe khian winna, wa mu ẹn, ọ ma ka yan. Ọ te kpa vbe owa rre, ọ na wa mu obọ mwẹ vbe iran da suẹn a ku ni. Ọ i te kpa, uki na gberra ẹre. Ọ na wa wi, ọ ma ghi van owa. Owa ni ma na wa, because irẹn obọ ẹre, ọ na wo ye, ọ na wẹ iran khian owa na. Ne irẹn miẹn ya ru emwi ya ne ọ diẹn vbe orhiọn. Avbe ọmwẹ igho ni rre Ẹdo, a na tie, a na mu ẹn ye ẹki. Ebo wa i guẹ, iran na khian, iran na rhie igho nẹ, iran na rhie 75% nẹ ne ọ dayi. Ọ na wẹ iran sẹ ẹvbo ebo nọ, ne ọ ya tama iran nian kpa. At least, ivbi ẹre ya ni ka ẹbọ. Iran, avbe etiọnrẹn a danmwehọ mwẹ, iran ẹmwẹ ne I ta na. Ọ wa sẹ emwa rhọkia, ọmwẹ igho na tie iran wẹ, a khian owa na nẹ o, iran na rhie owa ovbi iran vbe. Uwu igho ni, ọ na fi obọ yọ, ọ na ya mu okpia ne ọ mu ẹko ne a dee ne ọ te wẹ legbuke khian ni. Vbe ọ sẹ emwa ivbi iye ma kọlọ, ọ ma kọlọ ivbi iye. Rhunmwuda ẹbọ afan na miẹn ne ọ mudia khẹ mwa. Ọ dẹ nọ, ọ dẹ nọ, ọ dẹ nọ, ọ dẹ nọ. Wa dẹ ẹghẹ ni visa, wa gualọ ọmwa rhie igho na, na mu visa na wa mu ọdafẹn ẹre, na wa mu iran rrie owa doro, ọ na rrie adoro. Okpia ne uwa na vbe wẹ ghẹ, a i na mẹ, ọ wa biẹ, ọ na wa rhie ebe nẹ zẹ. Te sẹ ukian na rhie ebe ne ọ dọ re. Ọ dẹ nọ, ọ dẹ nọ, ọ na mu ẹko ọvbehe. Iyore, A i miẹn agan. Ọnii ẹghẹ nii, Iyore ya do tama ruẹ, ẹ i ne u na so ẹre, iran tie wa gan, ẹ i sẹ ovbi azọ da egbe. Ọ ma ye ọghẹrhẹ ne ọ gbele, wẹ ne ọ ka tie ẹbọ ne emwa vbo. Ẹbọ ne uwẹ ya lẹ ọghian mwẹ vbe social media, ma rhie ọka, ma rhie ọdẹ, ma ru emwi rhọkpa. I na ignore ruẹ. Vbene imẹ gbe na ne uwẹ sẹ vbe social media na, iran na ho wẹ te rre ministry ruẹ, I na ọnii mẹ. Mẹ. Wa ghe emwa rre ovbi media na, emwa ne uwa tie aba na, wa ma da sikpa ka nọ, wa ma da ẹgbẹdẹ idodo nọ, wa ma vbene ọ ye, wa ma vbene ọ dee, wa ma de tọtin, wa ma de osa nọ, wa ma de, in short, wẹ wa gheghe wa mu ọmwa rre owa tie ẹbọ nẹ, de te u gualọ view. Igho ne ọ ke gbe view ne uwẹ ya rre ovbi ọmwa ni rre vbo. Mẹ ye church. De ọmwa ne ọ tie enikaro nẹ vbo, enikaro na fi obọ ye igho ni, ọ na ya khian igho uwu ghe emianmwẹ. Ye ọmwa na wa rre ovbi ẹre ne ọ ma ọkpa ma rẹn eva egbe vbo. Wa i wa rre ovbi ọmwa, wa gualọ view. Ọmwa ni rre ovbi uwa, ọmwa ne uwa rre ovbi ẹre ma kan, ọ ma kan wa kan rẹn. Ne uwẹ i na sẹ gha tie ẹbọ ọmọ nu, ghi iran tie wa gan. A ye miẹn agan a yo rre. A ghi miẹn agan. A ku ọmọ wẹ dẹ ghi rrọọ, a i egbe yọ. Wa gualọ ọmwa ne ọ muẹn nuẹn, iran vuẹn do. Ọ mwẹ family ọkpa ni rẹn, very poor family. Iye ọmọ yọyọ, iran tie vbe idunmwu evba, idunmwu ima vbe evba ni. Iye ọmọ yọyọ, ivbi S8. Ivbi S8. Ughe ọkpa iran ye kẹkẹ ọdafẹn, ọ ye ni ka history iran nẹ. E vulcanizer ọdafẹn ẹre iran ni pump machine ni ye, e nana pump ye tyre. Ẹ ghi vbe machine na do rhie igho nẹ, na do dẹ nẹ. I na do rhie igho ne ọvbokhan ne ọ ya suẹn eke ọka na lekhian. Ọ ye 5000 vbene ọvbokhan vbe ẹghẹ ne I rẹn do to ghe. But emwi ne iran ya ru vulcanizer na, I na do dẹ nẹ, ọ ma ghan. Iran na ya manage evba. Mẹ seven ọ wa mwẹ, rhọkpa rhọkpa ye school. Inu ẹwẹ a lalọ sẹ vbe ẹbu mwẹ. I i ẹtin viọ iran ye school, ne I wa ru ni, I rhie igho ne ọvbokhan ya do ẹki, na rhie igho ne ọdafẹn ya ru na. Ẹ i te gualọ ọmwa ne ọ kha ru emwi ne a ru na, ọmwa na direct ẹre gie okhuo na. Ghe ọ ẹtin muẹn nẹ. That about 6, 7 years ago, ekha na. Ghe ọ ẹtin muẹn nẹ. Ma rhọkpa ma rẹn, a ru iran ghe igho, ọ na miẹn 2 million. Erriọ ya muẹn nẹ. Ọ wẹ na di iyeke ẹzọ na do a winna. Ọ wa kọkẹ ọkpa ne ọ biẹ okhuo ni na rrie owa. Erriọ ya biẹ. Ọ wa biẹ yọ ne ọ yan emwi irẹn na kpe wẹn. Iyore a ghi miẹn agan. Iran na ne ọ de rre uwu ọkpa, iran be two room self contained nẹ, iran bọ vbe ima ọnii gbunu yerre a nọ na biẹ bọ. Ọ na do mu nọ vbe. About 4 years ago, vbe a i fian ẹre nẹ, ọnii na ra 4 million. Vbe iye owa last 2 years, ọ vbe mu nọ vbe ẹwẹ kotu ẹre, a rẹn ghe te ọ muẹn ne ọmwa. Ẹdogbo ne ọ ye already, ọ miẹn ima ne iran nẹ, ọ rhie ẹki iran te ọ sẹ mu a ye owa, but ẹdogbo ne ọ ye, ọ ye ne iran oghọghọ. Iran bẹ three room self contained nẹ. A ghi miẹn agan yo rre. Emwa ne ọ rre 60, emwa ne ọ rre 60 ye gualọ ọmwa ne ọ mu ne iran. Ọ wa ghe ọdafẹn, ọdafẹn ma mu egbe agbọn, ọ wa gualọ avbe young boy eso. De 2 million wa ne ọ wa rhie ne iran. Eso, avbe actress ne uwa rẹn, eso ya de sperm vbe hospital. Iyore a ghi miẹn agan. De zọgẹre che iran tie ẹre ma rẹn, ọ nene emwi plant iran tie ẹre ma rẹn. Iyore a ghi miẹn agan ghi khian viẹn vbe tota. Ukpẹgbe vbe tota. Ukpa egbe vbe tota yo rre. Eso a tie giẹ, giẹ, okhuo ni, unu ẹre ọvbọ nọ la, ẹ te do tie ẹbọ nuẹn, wẹ ọ si yo rre. Wẹ mẹ nẹ ne u gba ne uwẹ rẹn nọ ne u de ticket ne u do ghẹ ẹre. Giẹ, giẹ mọ, giẹ, ẹviẹ wọn, giẹ. Ọmwa rre pain so balọ, wẹ ne ọ giẹ. Ọ wa tota ye social media, ọ ye ne ọ vbe la ọnẹ sin, ọ do kpavba vbe to five to four vbe ẹdẹkhan gbe. Ẹrerhe ne I ya tọn. U gha wo ghe nọ, usun ivbi ministry wa ya ru network. Wa i la iwinna vbe seven vbe ota. Wa ya zobọ vbe six vbe owiẹ. Uwa gha vbiẹ die owa vbe uwu tram. Ẹmwata wa tama uwa na. Iyore okpia rre owa ẹre. Ọdọ ẹrọ. U ma ya ru plantain, ne u miẹn eke na miẹn ọmọ gha gie ọhun. Ẹ ghi miẹn agan. A rrie hospital ya adopt ọmọ. U gha miẹn ọghe 5 years, u gha miẹn ọghe 8 years. Emọ ne mọ sẹ vbe otọ nẹ do. U ma dẹ zẹ do rhie rrọọ ye eko, khama iran ne iran gu ẹe gualọ ọmọ, wa adopt ẹre. Vbene uwẹ wa tota ye uwa ga ni, vbene uwẹ wa go ni. Wa wẹ, "Mommy, I want to eat." U rhie obọ yẹn video rre. U te werriegbe wọ vbe egbe wẹ a rhie evbare ne ọmọ ni wẹ na lala obọ. Wẹ ghi mwẹ spirit na ya la live video. Erriọ khan wa do na khian. Ivbi mẹ ba wẹ rhọkpa fi egbe doctor. Da nọ eke ne uwa wẹ ye yo rre. Ẹ na bẹghe vbe camera ni. Ovbi igbọkpa te rẹn. A rẹn eke ne uvbi ẹre yo rre. Amẹ ne ọ na vbe to gie uwẹ. Wẹ i wa kun ivie yan ru, u wa do wa ro vbe, u do ziẹnziẹn yan mu. Vbọna ọmwa ni rẹn khua, vbọna ọmwa ne ọ mu okhuo rre yan ru, a mu obọ due na. Ọmwa rre pains, u gha tama rẹn ne ọ giẹ. Nene ministry ne uwa ye vbọ, wẹ vbe ẹko tie ẹre la owa. Ne uwa do, wa mwẹ forum, avbe executive ni sẹn yọ iran, ne uwa gu Iyore guan ne ọ la egbe. Ọmwa muẹn, wa fi unu gie odẹ ne otọ ne do kugbe kẹghẹ. Ọmwa muẹn. Uwa go, idunlaka gun iran guan, idunlaka gun iran guan, idunlaka gun iran guan. Iyore vbe ọ khin na? De emwa ne uwẹ i wẹ ne a gu guan? Wẹ. Ha. Ẹbọ ghi na khin, ne I ka nuẹn gie ẹbọ lọghe ima. Uwa kun ivie rhọba ye egbe kuẹn, ye egbe kuẹn, ye egbe kuẹn, ye egbe. Vbene a na khin ivie rhọba na ya fẹfẹfẹ, ke ọghe Igbo, ke ọghe Ẹdo, ke ọghe Lalabiala, ke ọghe Esan, ẹgba ivie obọ kẹkan, vbene a na khin, a i vbe miẹn nọ dẹ. A i vbe miẹn nọ dẹ. Can't you use sense? Huh? Wa gi ima rẹn ne ima ta na. Ovbi ẹvbo a rrie ovbi ẹvbo da. Ọkpa vbe usun nene emọ wẹ vbe khin. Plus one ma gualọ, ma gualọ minus one. Ne uwẹ wa ye na ma. Nene ministry wa vbe miẹn ne ọ guẹ guan nu. Asodungha. Iran mu emwi guẹ dọrọ na fa nọ evba da. De eke ne address uwẹ ye? Ovbi iye ọkpa rre Paris, mẹ ma sẹ ọrọnmwẹ owa ne uwẹ vbiẹ. Or a doctor wẹ rẹn owa ne uwẹ vbiẹ. Or any of your members. Iran owa ne uwẹ vbiẹ, a wa wa address emwa la mu emwi guẹ. Is that normal? A ghi miẹn agan Iyore. A gha vbe tie ọmwa agan, u na ya tie ẹbọ ne ọmwa ne ọ tie ruẹ agan, ẹ sẹ ọre egbe. Rhunmwuda emwi wa ta sẹ evba. For example, ọmọ ne u ma rẹn ẹghẹ ne a ya biẹ ọe, u ru ẹgbẹe ọre, u ru ọtiọnrẹn, u ru ovbi erha, u ru ovbi iye, wa rre country ọkpa, u wa mu yan emwi ma rẹn wẹ. Emwa na ne uwẹ guan ka na ghe ọyanmọ ni, ọ mu ẹbọ ladian vbe adesẹ ne vbe Ring Road. Sometimes ago, oghe ne a ba rẹn na, ọ na do tie ẹbọ yọ. Wa rhọkpa ma miẹn ọre obọ. Imẹ do tama uwẹ ẹdẹ nẹ na, ọmọ ni ne uwẹ guan kan, ne a na miẹn iwinna ẹre, asọn vbe a va ya ru odioyọ wẹ, enikaro gie iwinna ẹre miẹn ima ẹdẹ. Ne ọ yan ẹmwẹ rhie ẹkpo ugbala ma gbe osẹ, ẹmwẹ ovbi Esther si ẹzọ na, Esther ye Canada ọre. Wẹ ne ọ ma Anọ, wẹ gualọ ọmọ, wẹ aro ovbi ẹre. Ovbi Esther ne emwa ọnrẹn si ẹzọ, egbe ọkhọ ẹghẹ ọmọ la owa, iye la owa. Wẹ ne Iyore, Uwẹ ne ovbi Esther do diguẹ. Vbene a na miẹn emwi ne uwẹ ye gbe uwẹ do ne ọ wẹ osi ababioko na, wẹ wu wẹ diguẹ. Ọ si amẹ ne ọ gba ẹto na. Ọmọ ne u ma rẹn vbene a biẹ ẹghẹ na unu yọ. Hmm? And emwi ne I vbe do tama ruẹ obude, ne I vbe rhie rre, wa gha gui gha rhovbiẹ ọmwa ne uwa gba gui. Ẹ ghi rhie unu gberra ejẹmwẹ a rrie otọ nẹ do. Enikaro gui yọ. U ma miẹn ne ọ do tama wẹ, do tama wẹ ẹdẹ nẹ na. Enikaro gui yọ. A mu otọ nẹ do ni, a ya khuẹ mẹ. Otọ nẹ do ni mẹ na ye uhunmwu kan otọ. A mu a ya khuẹ mẹ. A ya khuẹ rre imẹ vbe iye imẹ. A vbe ya khuẹ mu oya ne imẹ biẹlẹ. A ya khuẹ avbe rre ra ne ọ biẹ erha mwẹ vbe iye mwẹ. Enikaro gu ighẹ ghi fi unu gie otọ nẹ do, te iwinna egbe ruẹ muẹn. Eguogho guogho na bun gbe. Wẹ a wa silẹ ye urhu egbe rhirhi uwẹ ọfuẹfu wẹ. Ye ne ọ kun ye. Egbe wọ wẹ. Avbe ivbi, I ma rẹn Salt and Water Ministry dẹ vbe unu ẹnrẹn. Avbe emwa ni follow Iyore ni gu ẹvbo ministry, emwi ne uwa rhirhi a guẹ, I ma do tie ẹbọ ne uwa. Wa ka bọ tota. Egbe ọre a vbe miẹn ọmwa nẹ, ne ọ vbe emwa ru ene vbe rre evba. Wa ka bọ tota, wa ghi Iyore for 5 minutes. Wa te vbene ọ ye. Wa i wa mu picture nọ, eso ne ọ na kun ivie yan ru. Ọ eso ne ọ na gbe okuku ghi so. The normal sense, ẹ i ta gui na, wa focus, wa ghẹ le 5 minutes. Iyore ghi Iyore, ne I ka nọ fi ẹe werriẹ. Wa ya wa vẹ lele ẹgia, ma i miẹn ne ọ wẹ ne irẹn suẹn a rrie otọ nẹ do. Ma gbe ọmwa wa vbe otọ nẹ do. Unu ọkpakpa gha ke ne ọ vbiẹ vbe otọ nẹ do. A ma miẹn ne ọ i tama rẹn. Ọ wa kun ya ye uhunmwu, kun ya ye egbe khian. De ne ọ na wa mẹ eto ne gogogo ne ọ wa mu ye uhunmwu. Ẹ ma yan. Ẹ ma. Ẹ ma. Ọmwa ne ọ ba la erhunmwu na, ọ ma sẹ ne Ẹdo tie ẹbọ na. Ẹmwẹ tama ruẹ na. Emwa ne Ẹdo la erhunmwu na, ọ ma sẹ ne Ẹdo tie ẹbọ na. E tie ẹbọ nẹ ni before. Ẹo. Okpia ne u rhovbiẹ vbe media bun gbe. erriọ ikhuo ye, erriọ avbe ekhaẹmwẹ ne ọba ma kan ye, erriọ pastor ye, erriọ avbe ọbo ye, erriọ ogbo ye, erriọ uhunmwu ibiẹka ye, erriọ avbe igie ohẹn ye, ẹ tie ẹbọ ne emwa anyhow, because you don't know his own. A i da ye fi emu gbọn rẹn vbe egbe uwẹ na. Ka tama wẹ sin, ivbi emwi na na wẹ rẹn mwẹ, ne ibobọ rẹn mwẹ kakabọ. Ẹse mẹ ru khian ne imẹ a rrie agbọn, but I brag, I ta ladian. Ọ siẹ, egbe ọmọmọ, egbe ovbi ọkha ẹre le ma ba vbe aro mwẹ ye ne ukoko ọmọ. Ẹghẹ ya ya ta emwa. Ya I wa rhie ne iye mwẹ ya vbe owa, ma vbe avbe iruamwẹ ne rre Frankfurt na. Iye mwẹ te wa kẹkẹrẹ wa rhie emwi, wa mu ladian otọ ye oko owa. Ọ wẹ iye ne ukoko ọmọ. Baba a tie Vikue, ẹmwẹ ore Vikue ne tuẹn tuẹn ne ọ rhunmwuda tẹtẹ wẹ re baba. Wẹ nu emwa ni mẹ ru emwi na, ma gbe uwa kan ni karo, ẹ i ghi ghe ọ karo. Wẹ emwa ni mẹ viọ yan ọlọghọmwa rre. Ẹ i te rhuọ, but I gua tae. Osanobua i gia khuọnmwi. Oghian i wa rre owa emianmwẹ. I khọn ẹn, I miẹn otọ ẹre. Owẹ na ghi khuanmwẹ vbe ẹghẹ nii. Ẹ a vbiẹ, ẹ a vbiẹ, enikaro ruẹ ẹse, ukpa mwẹ okhuo ruẹ ẹse, ta nọ, otọ ne Ẹdo ruẹ ẹse, otọ ne ẹvbo ebo ruẹ ẹse. I ta ladian. Wẹ emwa ni mẹ miẹn fan. Imiẹnfan, imiẹnfan, imiẹnfan. Ọ wa rre uwu ukpokpo, ọ wa rre uwu oyanghan. Ọkọ ọmwa ya gie call mwẹ nẹ, I ma odẹ mwẹ vbene ọ ye, emwi ne I gu enikaro ta nọ, eni rhie agbọn do ru. Ẹ i gbe ọmwa kan, enikaro gu yọ, u gha ru ẹse ne ọmwa nẹ gie a khian, ẹ i gbe iran kan. Enikaro do ye ne ọ ma rae. Vbe ọ mobọ si ọwẹ na, ọ dọ ẹrọ. Ẹdẹ ke mudia khẹ okpia ne ọ mwẹ igho nẹ ra uyi unu rhia ivbi Ẹdo nẹ. Gualọ ọkpa vbọ, okhuo ne a gbe kua, ekọndin ni bun gbe. Ọ do ya ru ghaghaghagha, ọ do ya frustrate. Ọ si ivbi Ghana ikhuo. Wa wa miẹn iran ni bu vbọ iran fo vbe owa igbeagia. Igho ni ma ma ta nian, iran ọnii wa gbe kua yẹghẹ. Vbene uwa yọn gie isẹ na, ma i sẹ 50. Igbe uwa rrọọ, wẹ dẹ miẹn ọmwa ne ọ mu yọ wọiwọi. Egbe must kan yan. A de emwa ya ne uwẹ gu khọn yan, eya mu yan da fian vbe owa. Ọ mwẹ ẹkẹ ne ọ na talọ gbe, wa wa ghe ọdafẹn ọnrẹn, egbe ọkhuẹ ne ọ ye Naija nẹ, ọ ye obọ do odaro yi. Ọtiẹn ọnii don reach na, make we go sleep. Na so na, wẹ ne ọ wa go, u wa la media yo rre. U wa la media, let's say 8 vbe ota, 2 o'clock, 3, 4, 5, u ye a rre evba. Ẹ ma, ẹrerre a kha, ẹrerre. Egbe ọ ye obọ tita la wẹ sẹ kẹrẹ ọvbokhan na guan ma, ọ fi emwi vbe izabọ wẹ, when e don reach, make we go sleep. Ubẹghe. But wẹ ọkpa wa fuẹn, wẹ ọkpa i wa fuẹn fo nẹ, Osanobua i wẹ do ẹtin ya khuẹ, wa i wa khuẹ ne ọ la bed, wa rrie evbare. Ah? Echine were vbe iran tie ẹre. Ichọma, ẹo, uche rre bed ne uwa ye obọ wo. Osaẹtin rre bed ne uwa ye obọ wo. Ọmọ, Eyobo, ọmọ ghẹ ovbi esan, iran tie ọmọ, ọmọ, ọwanrẹn, ọwanrẹn rre uwu bed ne uwa ye obọ wo. Ọshare rre uwu bed ne uwa ye obọ wo. Ebo rre uwu bed Andrea ne uwa ye obọ wo. Wa kun ivie, wa ziẹn ziẹn yan imọto lele khian. Vbene a ghi kun emwi ni ka o. Ha? Ha? Ena ẹse ne ọ wegbe. Ne I ka gie ẹse dan yan ima o. Bude ya rre o. A ghi miẹn agan yo rre. Wa kha ghi iran tie wa gan, ekhue a mu ẹdogbo ne ọ dia ke wẹ, because a ghi ma gan. A wẹ ne u zẹ oya vbe egbe, ezọ garage iran ruẹ ma rẹn, e plant iran tie ẹre ma rẹn, mu gualọ ọmwa ne ọ muẹn nuẹn. Ọmọ ẹlọmwa, owa ẹlọmwa, ẹfe mwẹ okiekie. A miẹn, gualọ ọmwa ne ọ muẹn nuẹn. Wa miẹn ne Ẹdo, te I kọ mwẹ ọmọ nẹ. Gualọ ọmwa ne ọ muẹn nuẹn yo rre before it's too late. Gbinna na ẹmwẹ esa mwẹ ke ne uwa gbinna sẹ yan, vbe ya do a lẹ nuẹn. Wẹ ọkpa. U vbe mwẹ control, amwẹ wa ru ra ra ra. U vbe mwẹ control. A ghi miẹn agan yo rre, ne ẹdẹ ruẹ miẹn eke na rrie otọ. Ọ gha re ebo ne ọ fi kẹkẹkẹ na ye obọ rhie ẹre la owa. Gie fi wẹ emwi wowo. La wowo. Ibude ya rre o. Mẹ ne ọ tie uwa ye ne ukoko ọmọ eke a ma kọn ne vbe agban wọn khian vbe zẹkpẹ. Bye bye.